Jo, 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 non pho, non pho. Oh my God. क्या हो गया है रे? Hello guys, welcome back to my YouTube channel में आपका स्वागत करते हैं। Kadokave aphanta adap keme kardom pajirlo lapen a very good morning to all my viewers. Lasi pini avideo nanglangduntha kecheng pen kejut. Ason dopik pini ta. Pini lethot ta nanglitum aphan video keme nangvanpilo. So guys, langbom. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized. Pini avideo lethot tangko nanglitum aphan akimi avideo nangvanpithulo. Pini ke morning walk kekatji. Lasi kadokave akorte ingjir atum aphanta keep supporting me and keep loving me. So guys, pini avideo ke nanglangdun thornoi kecheng pen kejut. Jongsi neli channel along subscribe krelang pulote subscribe tha lapen bell icon ber pen mo kevangji lang apor sitame langmesen langmesen video update longverpo. So guys, pini avideo ke nanglitum aphan si nangpanongpilo lapen non ove kimi atum aphan mate non la 18 above, non la defense ahin anat penang ana a post vacant klangji. Lasi labangso along ilitum sitame join dunnang. Join dun pen ilitum chepalongji aphan bor-isi ma. Lasi morning kaike mata practice verlonang ilitum join dun pen mo ilitum a future aphan kemesenji aphan. Guys, lasi pini nanglitum aphan si nangpanonglo. Kadokave defense ahin anat jongsi job vacant nangklanglo pulote ilitum sa chojok dunnang lapen ilitum chepalong dunveknang. Bang akhei ason ilitum ta chingthur dunnang. So morning walk kekat le ilitum ta kaike ta pangchengbomnang lapen ilitum chetini nangnelo. La kosonsi ilitum kelonglokji ma. Lasi kadokave my dear viewers atum aphan an sitame choningrilo. Lasi langbomtha. By the sounds I'm breathing in, hold tight, hold tight. Chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Ilitum sakori nangji pu kehang kongkang lapen no ilitum kaka asakori si ilitum kaike mata choton krong lasi non abangke ilitum ta la defense ahin mata chingthur dunnang, chepalong dunrep ma. Oh. Guys, nanglitum ta kaike ta katvernoi morning lapen non Assam Rifle mate constable dopiklo ason ason keklangji hedi. Lasi kadokave ta ilitum kepalong dunji aphan ilitum ta bor-isiplonang. Bang akhei ason itum ta chingthur dunnang. Bang o. Can make me move. You can make me move. Can make me move. You can make me move. Kelang pajut thornoi lapen. Oh, chepaduk dete longle ajat ason ta lasi ilitum ta kechepaduk abangke kenangsot, kebor-i kenangsot. Jongsi bor-ilo pulote ilitum ta longle pu ahormu asap ta ave lasi ilitum ta kebor-i abangke kenangsot. Kelong kelongle abangke lake aphi alamlo sitame ilitum first of all kebor-i abangke kenangsot. Lasi kadokave ta bor-i pon thurlonang. Jo, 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 non pho, non pho. Oh my God. क्या हो गया है रे? Oh, तेरे। Palong vek ang den ta. Palong vek nang, palong vek nang. So alive, make it last forever. Stop in time, yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies. Kadokave aphan ta choro lo, labangso video nangpajutdun hu apot lapen kurvangthu pajirlo. Lasi pini avideo lapu-an vetlo, dome thakme, arni keme.